Bonswar, i fer mwan en tre gran plezir pour rezwenn ou pour en lot nou progranm. Tanto nou zwenn tetatet avek Sef Egzekitif IDC, Msye Glenny Savy. Msye Savy, bonswar e mersi pour reponn nou lapel pour vin dan nou progranm tanto. Konman sa va lasante? Byen, mersi Anna. Bonswar, premyerman. Byen kontan pour retourn isi lo Tet a Tet. I fer byen lontan ki nou pa'n fer en progranm Tet a Tet ansanm. Tanto nou size se sa devlopman lotel senk zetwal lo Assomption. Si ou kapab pour konmanse koz ek nou en pti pe lo kan ki zot ti deside pour antre dan sa proze e akoz? Bon, premyerman, deside pour antre dan sa proze, i annan byen lontan. Ler mon dir byen lontan, mon pe koz plis ki 5 an pase. Akoz i tou dan nou plan devlopman. Tou le 5 an, IDC i annan en plan devlopman ki i met devan avek gouvernman ek son board pour aprouv bann proze ki dan prosen 5 an nou pou devlope. E Assomption i dan nou plan devlopman, nou dernyen plan devlopman ki an realite sa lannen osi, nou pe al renouvle sa plan devlopman pour prosen 5 an. E Assomption i lo la. E akoz Assomption i lo la, se akoz Assomption se en zil ki pandan bokou letan, nou pe rod en proze ki i ava rann Assomption, menm si pa profitab, me omwen i ava egaliz son bann kou ki nou pe depanse lo Assomption pour okip sa zil. Donk, mon kapab dir, larepons ou kestyon se ki i annan plis ki 5 an ki in ganny ekri, in ganny met lo papye, ki nou annan en plan devlopman touristik lo Assomption. Eski zot annan serten prosedir ki zot in swiv pour zot kapab fer sa proze vin en realite? Wi, nou plan devlopman i lo nou website, i dokimante dan nou annual report, e nenport ki ki pran nou annual report oubyen ki get nou bann website, etsetera, i a war ki sa se en proze ki IDC i anvi devlope. E souvandfwa nou ganny bann lenvestiser ki apros nou pour bann diferan proze lo zil, pa zis touristik, bann lezot proze osi. E ler dimoun i apros nou pour en proze, par egzanp, nou pran ka Assomption, nou ti ganny aprose par en devloper, nou ti get, nou ti ekout li, etsetera, e nou ti realize ki kekfwa sa devlopman ki i pe propoze, se en devlopman ki kapab tonm dan kad nou devlopman ki nou, nou annan antet. Donk, a sa pwen la, nou konman management IDC, nou anmenn sa lo board IDC. Board IDC i donn son green light pour kontinyen. E la, nou anmenn sa Cabinet of Ministers, kot nou prezante. E si nou ganny laprouvasyon Cabinet of Ministers, la, nou fer sorti en expression of interest. E dan ka Assomption, nou ti fer sorti en expression of interest, nou ti donn dimoun, bann envestiser etranze, lokal, ki ti ava enterese pour fer en devlopman touristik lo Assomption. Ti donn zot 3 mwan pour zot fer en prezantasyon, en konsep. E dan ka Assomption, nou ti ganny en sel prezantasyon, en sel expression of interest, ti en group Qatar. E la, nou ti etidye zot proze, nou ti satisfe ki se en proze ki bon. E donk, la nou ti envit zot pour zot fer en outline plan, ki nou'n envit zot pour zot prezant avek Planning Authority. Donk sa proze ti al kot Planning Authority, e i ti ganny en laprouvasyon, concept approval, epi subject to bann lezot prosedir ki bezwen ganny fer pour swiv. Akoz se pli tar SIF i vini e i lev konsern konsernan sa proze, eski zot pa an konsiltasyon? Well, nou, an prensip, nou en pti pe sirprann ki SIF ozordi zour pe kestyonn validite sa proze, akoz 7 mwan pase, par egzanp, mon menm ti rankontre SIF ansanm avek bann devloper pour koz ek zot lo sa devlopman ki nou ti pe al propoze lo Assomption, akoz nou ti vwar ki sa proze i ti pou osi benefisye Aldabra dan bokou, bokou fason. E ansanm avek Chairman e CEO SIF, zot ti byen resevwar sa proze ler nou ti rankontre ek zot 7 mwan pase pour diskit sa proze. E tou resaman osi, mon konnen bann promoter Qatari ti rankontre zot pour diskite e ti paret lo bonn vwa. Nou ti fer, EIA demann nou fer en public prezantasyon piblik, konsiltasyon piblik ti ganny fer, SIF ti prezan e bokou bann pwen ki SIF pe met devan ozordi, zot pa ti met devan dan sa prezantasyon. Nou'n annan de lezot lareinyon, konsiltasyon avek bann stakeholders, sa osi in pase san problenm. Donk, ler EIA in ganny soumet, ki nou vwar ki Aldabra, SIF, i tre, tre konsernen par serten, zot gran krentif se biosekirite Aldabra, setadir zot panse ki sa devlopman lo Assomption i kapab anmenn bann lespes, bann kontaminasyon lo Aldabra, e malgre ki nou'n eksplik zot ki sa i pa pou leka, akoz nou annan en progranm biosecurity lo IDC, parey zot, zot annan en progranm biosecurity lo Aldabra, me zot le fer bann letid, etcetera, e bann letid ki i annan serten ki zot pe demande, ki zot menm zot, zot napa lo Aldabra, par egzanp, bann letid ki lespes i annan lo Assomption, etcetera. E donk sa, i pou retard proze. E sa ki nou, nou pe dir, bon, be, tre byen, sa bann legzersis, nou kapab fer li, nou kapab anploy bann eksper pou fer li, e i kapab ganny fer an menm tan ki konstriksyon sa proze i fer, akoz sa proze pou pran 18 mwan, 2 an avan ou kapab ouver sa lotel. E sertennman, se pa nou bi dan okenn proze, ki swa Assomption oubyen nenport ki zil, ki nou pral degrad kalite lanvironnman sa zil oubyen okenn zil ki obor. Be eski zot pe tonm lo en lakor la? Well, nou ti'n tonm lo en lakor ki nou ti pou fer en komite antre nou menm, ICS ki pe fer sa EIA, e Aldabra pou met en lekip ansanm, e sa lekip ti pou get dan tou sa bann diferan problenm e anmenn solisyon devan e ki nou ti ava adopte, me malerezman zot in pull out of sa propozisyon. E zot in demande ki annan en biosecurity i ganny refer a en pli o nivo. Zot in fer plizyer rekomandasyon bann dimoun. Finalman, nou'n apwent sa enn bann dimoun ki zot menm zot, zot in rekomande, e sa dimoun pe arive semenn prosenn pou konmans sa travay. E apartir la, an realite, nou, nou raport avek Minister Lanvironnman. Donk, tou sa bann rapor i ava ganny met devan Minister Lanvironnman. E Minister Lanvironnman ki bezwen pran desizyon finalman, eski sa ki SIF pe dir i korek, si sa bann letid i neseser, e si pa neseser, ki letid ki neseser. E nou a swiv lenstriksyon Minister Lanvironnman. Akoz finalman, alafen lazournen, Aldabra osi, i kapab dir ek Assomption, be, ekoute, mon pa oule okenn problenm ant Assomption ek Aldabra, donk dimoun ki vin Assomption pa kapab vin Aldabra. Se zot drwa. Aldabra se zot responsabilite, me an menm tan, Assomption se nou responsabilite. Me dimoun ki pe al Assomption, mon konnen, par egzanp, e an partikilye, pa zis touris, me nou menm nou, IDC, nou annan en progranm kot nou ankouraz Seselwa pou al lo bann zil elwanye. E mon konnen enn bann dernyen zil ki bokou Seselwa ti a kontan al vizite, se Aldabra. Donk, si en Seselwa i pou ariv Assomption atraver bann fasilite ki nou kapab met a zot dispozisyon, ler sa lotel i ouver, zot pou li al vizit Aldabra. Donk, nou, nou krwar ki Aldabra i devret fasilit, parey nou, nou fasilite, i devret fasilit sa bann posibilite. An vi ki ou dir pou dir Assomption i sa zil ki zot servi pou ariv Aldabra, eski pou afekte zot avek devlopman sa lotel? Non. Lotel Assomption i pa kapab afekte Aldabra. Assomption, an realite, pou bann dimoun ki kekfwa pa konnen, me distans ant Assomption avek Aldabra, se menm distans ki Mahé i ete avek La Digue. Eski bann dimoun ki pe al Aldabra, letan i annan sa proze lotel, zot pou servi sa zil menm Assomption pou zot kapab transit? I pa neseser pou zot servi. Selman sa ki mon kapab dir ou, se ke ler devlopman ti konmanse lo Assomption, anfen, apre guano, eksplwatasyon guano, ki ti fini dan bann lannen lafen 70, dan bann lannen 80, se ti militer Seselwa, Coast Guard, ki ti al Assomption pou konmans etabli en baz laba pou kapab patrol dan sa rezyon. E zot ti konmans, se zot ki ti konmans premye airport, zot ki ti konstri, Coast Guard. Me finalman, zot ti kit Assomption akoz, mon krwar, ti pe kout zot en kantite larzan pou zot operate Assomption. E Assomption ti reste en zil fermen pandan bokou lannen. Mwan, dan bann lannen 90, mon ti ganny apwente lo board SIF konman en manm board. E mon ti realize, alepok mon ti pe pas bokou letan lo zil, e se ti nou bann bato ki ti pe, ler nou ti pe supply nou bann lezot zil laba anba, nou ti pe supply Aldabra. E mon ti realize difikilte ki Aldabra ti annan pour li ravitay son prop zil. E la, konman en manm board, mon ti konvenk board IDC, be ekoute, annou demann gouvernman pas bay Assomption lo nou, e annou fini sa airport, fini tou bann lenfrastriktir ki annan, remet Assomption an ord, koumsa bann dimoun ki pe al Aldabra i a kapab servi Assomption, airport Assomption, pour zot ariv Assomption e fer sa voyaz bato ki a pli kourt, olye 3 zour lo lanmer, 3, 4 zour lo lanmer pour sorti depi Mahé. E se koumsa ki nou'n reouver Assomption. E fransman, IDC, depi 95, nou'n reouver Assomption, e Assomption i kout nou larzan, nou napa okenn reveni ki sorti Assomption. Akoz avan, ti annan en pe torti, etsetera, me depi byen lontan sa in arete. Donk, nou konman IDC, an realite, tou sa ki nou ti pe fer lo Assomption, se ti pour soutenir Aldabra. Akoz, finalman, lafen lazournen, Aldabra i pour Sesel. Donk, nou konman en lakonpannyen responsab, e nou pa fer sa zis pour Aldabra, nou fer sa pour plizyer lorganizasyon ki bezwen zil pour fer zot travay, par egzanp, Coast Guard. Donk, nou ti fer sa. E ozordi zour, sanmenm sa mon dir, mon war nou en pti pe sirprann ler nou war reaksyon SIF lo sa devlopman Assomption. Akoz si ou annan en lotel Assomption, ou pou annan bann flights plizyer fwa par semenn. Savedir bann staff Assomption, bann staff, pardon, Aldabra, i ava annan posibilite servi sa bann flight, zot ava annan bato ki pe vini tou le mwan pour ravitay Assomption e kapab ravitay Aldabra. E pli enportan, se ke i ava donn posibilite Seselwa e etranze e touris pour al vizit en patrimwann mondyal. I mean, otan ki mwan mon konnen, tou bann World Heritage Site i ankouraz tourism. Al Galapagos, i annan en gran lendistri touristik, me nou prop Vallée de Mai, ki en World Heritage Site, se i ankouraz touris pour vin vizit li. Msye Savy, si mon retourn lo sa zil Assomption li menm, in annan en kantite kritik dan lepase kot Seselwa in fer tande zot lavwa tre for, ki zot pa'n oule ki sa zil i vin en baz militer etranze. Eski avek devlopman sa lotel, i anmenn en lafen a sa bann dout? Anna, mon kontan ou'n raise sa pwen. Akoz mon pou dir ou fran, OK? Si ozordi zour nou napa en baz militer lo Assomption, nou tou nou konnen ti annan en proze pour met en baz militer Assomption avek en serten pei. IDC ti kont sa proze. E IDC, management IDC ek board IDC, in fer tou sa ki kapab pour anpes sa proze militer, akoz nou pa krwar ki en zil konman Assomption, okenn zil Sesel for that matter of fact, i devret annan en baz militer etranze lo la. OK? Nou'n lager, nou'n lite pour anpes sa baz arive. Selman nou realize ki si sa zil napa en devlopman, par egzanp, en devlopman touristik, OK, en zour nou pou ganny en dimoun ki pou dir wi lo en baz militer etranze. E sa, mon krwar, se en keksoz ki Sesel cannot afford to have. OK? Eski... So, sa proze touristik, si i ganny fer, OK, i pou met fen a sa devlopman militer. Devlopman Coast Guard Sesel, militer Sesel lo Assomption, wi, pou annan touris. Se sa ki mon ti pe al demann ou. Toutafe. E okontrer, nou bezwen li. Akoz nou vreman dan zete laba dan sid, kot Assomption i ete. E menm Aldabra, ki mwan mon konnen, ki pandan, partikilierman pandan lasezon van norwa, letan i kalm, lakantite bato ilegal ki ariv Aldabra, ou kapab al koumsa, si ou al lo internet, ou a gete konbyen bato pe vann trips pour ariv Aldabra. Not originating, pa pe sorti Mahé li. I pe sorti Comores, i pe sorti Mayotte. Mwan menm mon'n al Aldabra, zis lannen pase, mon ti Aldabra, E ti annan de bato ilegal laba, bato touris ilegal ki probableman sorti Komor, Madagaskar. Savedir i byen pour annan prezans nou gard lakot laba. Nou bezwen annan prezans gard lakot. E parey ou konnen, nou ti'n deza, avek Coast Guard, zot ti annan en lenfrastriktir, zot ankor annan en lenfrastriktir lo Cosmoledo, ki nou pe upgrade pour zot, nou pe rann sa building cyclone proof, et cetera. Nou pe al sa voyaz, olye annan en radar etranze lo la, se en radar ki nou menm nou pe aste, ki ava annan sa backup teknik, ki ava permet Coast Guard annan en fasilite ki a mars byen. Mon krwar Coast Guard in ganny plizyer problenm avek serten lekipman ki'n ganny enstale dan sa radar oparavan. Donk, pour mwan, i absoliman neseser ki, an menm tan ki annan nenport ki devlopman lo Assomption, sa devlopman touristik, ki annan en bon baz gard lakot Seselwa pour okip sa zonn antye, e an menm tan, met fasilite pour Coast Guard kapab servi, i pou bezwen fuel, i pou bezwen fuel pour son bato, i pou bezwen delo pour son bato, i pou bezwen fuel pour son avyon, i pou bezwen akomodasyon pour son dimoun, e en sipor konvenab. Petet si ou kapab koz avek nou okenn lenpak ki sa proze lotel i annan, ouswa pou annan lo sa zil Lasonpsyon? Nenport kwa ki ou pou konstri dan nenport ki landrwa, pa neseserman en zil, lo Mahé, ou pran en bout montanny, oubyen propriyete dan montanny, kwa ki se swa, oubyen menm lo lakot, ou fer en lakaz pour en dimoun, i annan en lenpak lo sa lanvironnman. Se ki, eski sa lenpak, a ki pwen sa lenpak i akseptab oubyen i pa akseptab? E si i pou annan serten difikilte, ki fason ou pou mitigate sa bann difikilte? Ki fason ou pou met sa bann difikilte an kontrol e kontrol sa bann lenpak ki finalman, a lafen lazournen, ou balans ou kont, parey nou dir. Setadir, nou annan en balans ant sa devlopman, reveni ki sa devlopman i anmennen, i provide lanplwa, i provide reveni pour pei. Me dan ka Assomption, e mwan mon pou argue, e mon argue avek nenport ki, se ki Assomption, nou bliye, nou tou nou later Assomption, i Moris, i pa lo Assomption. Assomption se en zil ki'n ganny detri akoz nou'n permet tou son later ki ti lo la, ki apel guano, nou'n sorti lo la. Assomption in vin en dezer ozordi, en dezer koray. Akoz nou'n tir tou son guano, in ale, i Moris dan plantasyon kann. Donk, lefe ki nou pe al, si nou kapab met en proze ki fyab e vyab lo Assomption, nou kapab al amelyor lanvironnman Assomption. Mon pa dir nou pou retourn ki ti ete avan, me i annan en kantite keksoz ki kapab ganny amelyore, reetabli. E sa tou dimoun, konmsi personn pa pe konpran sa. Pa koz lo la. Nou pe dir, mon riye ler dimoun i dir nou, nou pe al detri lanvironnman Assomption. Me lanvironnman Assomption in ganny detri. Donk, an realite, an Frans verite, okenn proze lo Assomption ki ava soutenab, i pou ed Assomption reetabli sa ki i ti ete. E sa se enn bann bi sa proze. Msye Savy, lekel ki pe konstri sa lotel? Se nou, definitivman, IDC ki ava konstri sa lotel. Akoz i annan bokou prekosyon ki ou bezwen pran si ou konstri lo bann zil elwanye. Pa zis Assomption, me lo nenport ki zil. E mon krwar, ozordi zour, ki dimoun i pli fasil pour al vwar lo zil, zot a vwar latansyon ki nou anmennen ler nou fer keksoz lo zil. Lanvironnman lo bann zil elwanye i byen pli avanse ki bokou dan nou landrwa, isi menm Mahé, Praslin, La Digue. Eski ou pe fer provizyon pour lezot petet pti lotel, kot bann dimoun ki kekfwa i annan mwens finans, pour kapab kontinyelman vin lo sa zil? Ya. Annan, an realite, akoz en lotel 5 zetwal, mwan mon ti ava menm dir en lotel 6 zetwal parey Lil Plat, akoz? Akoz pour en touris kapab ariv lo sa zil, ok, i pou kout en kantite larzan. Lenfrastriktir ki pou al fer lo sa zil, i pou kout ser, akoz nou pe transport materyo lwen pour vin lo sa zil pour fer sa konstriksyon. Son staff ki pou al travay laba, i pou ekspekte pour ganny peye plis akoz i pe travay dan en landrwa lwen ek son fanmir, etsetera. Ou pou anmenn bann keksoz ki ou pou konsonmen pour staff e pour bann touris, i pou kout pli ser. Donk, ou bezwen en kalite touris ki pour li, i pa en problenm lakantite larzan ki i pe peye pour al dan sa destinasyon ki lwen. Ou pa pou kapab, en dimoun ki pe pey, ki pe rod en tiket 500, 600 dolar pour al sorti Lerop pour vin Mahé, i pa pou kapab al Assomption. I pou tro ser pour li. Donk nou bezwen fransman rod en dimoun ki pou kapab pey 5000, 6000, 7000, 8000 dolar dan en lannwit pour li kapab al Assomption. I annan sa kalite market la? Oh wi, I mean, sa kalite market, ozordi zour, ou war li dan touris ki pe al Desroches, touris ki pe al Île Plate, touris ki pe al Alphonse. Se bann dimoun ki pey bokou, zot annan sa mwayen pour zot pey bokou. Akoz ou pa pou kapab provide sa service ki sa bann dimoun i le, si zot pa pe pey plis pour sa lasanm par nwit. Me rezilta, se ke ler ou annan sa kalite touris ki pou al Assomption, ki pou pey plizyer milye dolar toule swar pour reste laba, ou ouver en laliny koneksyon avyon, koneksyon bato, par egzanp, aktyelman, pour en Seselwa al vizit en zil elwanye, i pe pey li zis 3000 roupi en tiket pour ale, konpare avek en touris ki de fwa, trwa fwa plis. Lo laplipar nou bann zil, kot nou annan frekans avyon, nou'n devlop bann pti guest house Seselwa, kot bann dimoun i pey zis 750 roupi en zour pour li ale, pour dormi laba e ganny son bann repa, etsetera. E Assomption i parey, e mon'n deza dir sa. Ler si nou ouver en proze touristik lo Assomption, i ava annan de trwa sit ki ava ganny rezerve lo sak flight, avek akomodasyon lo Assomption pour anmenn nou bann Seselwa vizit sa zil. Me mwan, mon konn tre byen. Akoz mwan, mon lekor dan zot plas. Ler mon'n ariv Assomption, mon pou le al kote? Mon pou le al vizit Aldabra. Akoz fransman, alafen lazournen, tou Seselwa ti ava kontan al vizit Aldabra. Nou'n tann telman lo Aldabra. Me ozordi zour, lekel ki al Aldabra? Lekel Seselwa ki al Aldabra? Napa, i annan de trwa etranze ki ale. Me personnelman, fransman, apre preske 45 an ki mon'n kot IDC, e mon'n war bokou zenn vin lo zil, e nou menm nou IDC, nou anmenn bann zenn lo zil, etsetera. Si nou ti kapab, toulezan, pran 1000 zenn Seselwa ki dan lekol, anmenn zot vizit either en zil konman Aldabra, ou Cosmoledo, ou Farquhar, sa mantalite ki nou prosenn zenerasyon ti pou annan lo lanvironnman, i ti pou en lot keksoz. Ki kalite avyon zot pou akeyir laba, bann avyon enternasyonal, bann avyon IDC li menm, kapab koz lo la pour nou? Airstrip ki ti laba, se en vye airstrip, ti ganny konstri an 85. I ti napa ase longer pour nou en devlopman touristik. I parey Desroches, i parey Alphonse, kot i parey Farquhar, kot nou'n bezwen agrandi nou bann airport. Fitamezir nou devlop en laktivite touristik, nou menm nou bann avyon in sorti en Islander, in vin en Caravan, Caravan in vin Beechcraft. Sak fwa nou'n upgrade, nou'n bezwen upgrade nou bann airfield pour kapab pran sa bann nouvo avyon ki pli gro, ki pran plis pasaze. E Assomption i pa en leksepsyon. Me prensipalman Assomption, i pou ganny laplipar son flight pou sorti isi Mahé, bann flight IDC, e osi sa ki nou le ankouraze, se ke si en kliyan i annan son prop avyon, akoz bann kliyan ki pey 5, 6 mil dolar, i annan bokou antre zot ki annan zot prop avyon. E souvandfwa ki zot le fer, zot le al dan zot destinasyon direkteman, pa bezwen bypass dan en lot landrwa. E se en fasilite ki nou, nou'n diskite avek gouvernman, ki gouvernman i dakor pour permet international flights pour al direkteman Assomption, a la kondisyon ki ler i ariv Assomption, lo Assomption, ou ava annan bann reprezantan lasante, lanvironnman, sekirite, customs, tou bann menm fasilite ki ou annan Mahé ki clear en avyon, i ava annan lo Assomption. E donk, i napa okenn international flight ki ou al aste en tiket, ou pe al land Assomption. Non. Ou bann flights regilye, se bann flights ki pou sorti Mahé. Nou konnen pour dir letan dan bann zil pa parey ek bann zil pros, bann zil elwanye. I annan bann moman siklonik. Eski zot in prevwar sa pour letan zot pe fer sa proze? Ki nou'n fer depi nou ti ganny tape avek siklonn Bondo, Farquhar, nou ti realize ki bann siklonn pe vin plis an plis dan nor. E plis an plis dan nor, savedir tou nou bann zil dan sid pe ganny afekte. E nou ti annan en diskisyon avek Planning Authority ler nou ti ganny tape avek Bondo, ki dezorme tou nou bann lenfrastriktir lo bann zil dan, anfen, ziska Alphonse, nou pou konstri bann batiman ki a soutenir en siklonn. E donk, tou lenfrastriktir, ki swa Assomption, Astove, Cosmoledo, Farquhar, Providence, ziska Alphonse, tou nou bann batiman se cyclone proof ozordi zour. I annan ankor enn de ki vye, ki nou pankor sanz twatir, etsetera, me ki nou pe fer dousman, dousman. Me tou batiman nouvo i cyclone proof. Donk, si ler i annan en aktivite, nou pa pou bezwen fer sa ki nou bezwen fer dan lepase, se tir dimoun lo zil avan siklonn i arive. E an prensip, parey Moris ozordi zour, La Réunion, en siklonn i vini, tou dimoun i rantre kot li, i reste kot li. Donk, menm keksoz i ava arive kot nou, tou nou bann batiman i ava siklonik, nou menm ozordi zour nou annan bann prosedir, si par egzanp demen i annan en tidal wave, en tsunami, nou annan prosedir lo tou sa bann zil ki mannyer nou pou deal avek sitiasyon. Konman mon dernyen kestyon, apard ki sa benefis ki IDC pou fer letan i pe konstri sa lotel, ki bann lezot benefis ki pou gannyen avek sa proze tourizm senk zetwal lo zil Assomption, e petet ki bann benefis pou anmennen pour Sesel? OK, well, premyerman, apard lefe ki nou ganny peye en bay pour sa bout later ki, e mon dir, en bout later, pa Assomption, en bout later lo Assomption ki reprezant mwens ki 2% son siperfisi, ki nou ava lwe avek sa bann devloper, e nou ganny larzan lo la. Nou vann zot tou bann servis, setadir se nou ki prodwi delo, elektrisite, nou okip sewage, waste disposal, nou transport zot dan avyon, zot bann kliyan, nou fer transportasyon bato, nou provide tou sa bann servis e nou ganny peye. E konman en legzanp, zis mon a dir, en lotel sa kategori, nou ekspekte ki nou reveni mansyel i pou ant 300 a 600 mil dolar reveni. OK? Premyerman. Dezyenmman, konstriksyon sa lotel, nou estimen ki sa lotel, avek tou son lenfrastriktir, etsetera, i pou kout ant 150 a 200 milyon dolar. Donk, i annan en bon parti sa larzan ki pou reste dan lekonomi Seselwa. Apre, i ava annan en serten kantite Seselwa ki pou travay dan lotel. E la, i annan en keksoz ki mon le fer resorti. Se ke i pa zis en travayer touristik, se en travayer dan domenn lospitalite ki pe travay dan en management dan en lotel ki tre, tre elve. Donk, nou pe devlop en kategori travayer ospitalite a en tre o nivo. E sa, Sesel i bezwen. E i pou la, akoz sa lakonpannyen ki'n ganny swazir pour fer management sa lotel, se Rosewood, se enn bann lakonpannyen pli avanse dan lotelri dan lemonn. Apre, nou Coast Guard, i ava ganny zot posibilite, fasilite e lekipman, avek en meyer fasilite pour zot kapab fer zot travay lo zil Assomption. E finalman, se ke Aldabra li menm, i ava annan li en fasilite kot son staff, son bann reserser, son bann dimoun, i a ganny li en pwen tranzit pour ariv Aldabra dan en konfor ki i pa pe gannyen ozordi. E dezyenmman, ariv en aksidan Aldabra, i ava annan en fasilite medikal lo Assomption ki pou en o nivo, parey nou annan lo bann zil ozordi zour, ki si ariv en problenm, i annan sa fasilite la. Msye Savy, mersi bokou pour fer sa letan pour vin avek nou ozordi dan progranm Tet a Tet. Sirman nou annan lezot progranm ki nou kapab fer avek ou pli tar. Avek plezir. Mersi bokou pour ou ki'n swiv nou progranm tanto e mon swet ou en bon kontinyasyon avek SBC. Bonswar.